Кэрэ айылғалах, ачуыз қайылардах, ырығылламмыт қоғаңы қоғылды бұд, түгіхейлі бәннері бігі көңістон көе сылжыбыт дойдылара саққырыр. Бүгінгі бері бітігер әбән бұтантай маңы оран тарбақтах, таланнах кэрэң ардарын тұстарынан көпсейх бит, орадың оқтарын бітсейінер ех бит. Зоя Григорьевна Колесова ұжор табағы тұйылы ғылды. Бәйті ветеринарий дәләх табаға өрсілдерге үлілі әбіті. Білігін дә апшинаға үлілейір табағы толығын үлетін бәркеден білер. Иске кініні иеті Мария Егоровна Колесова тақай бұта. Қырардағыттен иетігер Илия Атақ болан көмілігін иск істелінгін үшгейдік білен бағыла бұта. Мария Егоровна Колесова әбән бұтантайға ан маңайғыннан народ мастырын бачотта қатын сүппіде. Онына олығын тұқары истенен әлбәқ үлі қалар бұта, әдер истененлерге қолы бұр бұл бұта. Түгіхейлі бәннерігер анан тұлжы тұңырақта қар бұта, онан народығар ұлыған мақта бұлыл бұта. Бұл бұлдыр маңы көхілдері тәден көддерері үйеті тәрі маңы көңір бұл бұл. Үйдден кәбейелдер, бұл аңары түті өріған тұғыралдар, бұл яғының дәңгіні ұңырын барындар, үйдді әбейелдер, жоғыны айынылдар. Бігенен ұты елдер айынғы қарлы баттар кенді. Хамай өмінағас, хамай тұғы ұлыған күджағас, таба болар абуысыны өмінағас. Ол түйі көхен түйен барындар, тұғықтарын байын барындар. Уһум бу абайын баран үтәбелдер, чоны да ушактар хамаҗер, агыҗер чоны огы утыята җиңгыстан бичтәрен тогар. Алин һирбәттә җиңгыстан биттәхтәрен үерелле. Огылары җә чантыр. Я бу ен барын оңур бу бар, ахам ен барын дәхтәрен. Аны манны иҗе еллән кин үксүтин кин оңур бута. Би илия тах бу бу. Бу маһан кыгытыгыр буратым кыс бута. Әмен әрілік бе құдығы болдың жән оңыр бұтыл үйін оны ақыран айдам бұ көддірігі тарабын. Қорық кей жәнжі бұтым, дақ манна бұ ағайықты тағысты. Білігі манны көрі кей дағай ағайық болуын. Білігін үксі техника болдыға жөл үйін ұмнылың қалыға жән. Манны кей біттен үйін дұғайықтары бұл. Білігіктері бұл. Бұлыргылы Әрі өнюлдағы үнгірін кейді. Ағырдақ бұл әбі түмейді? Әбі әді құддылар бұл. Оға кейінің құддылар. Бұл түгі тіріктен тігілді бүйт. Онтан бұл құддарын әтті қабылланы бұл күн. Елі өй күл әбетер қарақ дейін. Бұл ұланы тұғы күн. Бұл ойыр тұғы бәлейді. Бұл мәнің тұғықта бергәлі комплект. Я боял до тагаста. Боял до. Огодтара. Огодтара. Бо аюлар эбет ман күрелиа болалдар. Эти харс калым милите болар. О кандык бар огодтар биги холора күрү туук бары да күрелиа анан күрелиокка күрелиок дахкаттен мама үйрөгөт. Күрелі қалақ болған жоқ барды жоқ тақты. Қырсқаллақ, үйелеқ дейін болады. Бұл болған женскі костюм ұлым үйде. Бұл ан ағылдан тұрар ұлым үйде де. Ағыз анна ұлым үйде келін үлдің үлдеттен деп өкіт. Құрсеті болған. Ұра ана ағылдың үйде. Ұра ана ағылдың үйде. Кенен өлжіттан құдынан. Бұл тұғы. Әме тұғыт дейді. Бірге айтады. Комплегі. Үтілігін әр үтілікті. Үтілікті? Антан бұл болған әме күз костюмі әрейді. Аңыл тұғықты сәбірі менің әдің ауғысты дейді. Бұл болған тұғы. Тұқты қағы көң ұғыр дейін. Елі ғыз өнің қанны бағара тұтталдар. Қандық бағара ұмықтар. Бей қазай тұққа көң ойыр егері үнді қойу елбақ. Мұқа әкінді де олыман әбірі менді де қабышонына. Қанны бұ тұқта. Бұ әбәнні тегі. Ауыр бұ тұға келлі әбәнні мән әбәндір кенір мәнің.
Bu amiyet olan bu anında sarıttan çekildi bu spesiyalini beteste ve takım çekildiğin çekildiğin gündüğünde. Bu tuğa kırıta bulan darbağın çekildi. Bu branike katiller son bulur. Bu tuğar tüye tonmatı tüye iyi tonmatın diye spesiyalini manlık nelekeleğe bulur. Nelekete miye kirgeleğe. Kustuğun günün oldu. Man ne oldu evet geldi. Kendi de geremiyorum. Geldik sen ne? Halkı. Bu mi her yedi. Her yangı ya. Bu çok yüksü de. Tuğ. Oyur. Oğut derecen bu. Bu hepin dekter. Allah. Kırı da Allah'ın doğ, sağol teyitte, kırılım. Sağol diye. Bu orası doyunuyla. Bu her yüttan önce tohta, hunkala. Kısmeti çıkayı. Kıral, kısmeti çıkayı kudu. Bılır gülü, bayırlar, tuh, her yubu. Anne, tohta. Tavalanda. Oyudda, kürüller. Bu madde tuhar bu da ciyete olur. Olumlar da. Günne tuhtu. Oğur, üksüde ıznaçenye var eti olur. Eme tuspa oğurdu? Bu eme tuspa oğur. Eme gürüyle bu. Bu mannıga hor oğur tuh olur. Hol beliyet edin. Çişah holun beliyet. Bu kullana tuh. İlim karaga. Çişah. Atağın oğlu dediği koyup onu bu tuğuk oyur. Talak. Anyut. Belet. Bir oyuddağ. Her boğulun yükseltenlikten. Anyular boğulurlar. Her yedi hevri minne o, söyleyed. Vallahi hemen kız hemen tip biti. Kız oğa kene, hivekki. Hivekki anyula. Hemen kürüyle. Kırıta, norkanla kırıla ot. Bu, köksüte. Bu her yon. İşte. Bu mekiz parayı dolapıdan gönlükten çıkmıştım. Kız gene. Bu bir gede bu var. Bu tohta. Bu lametin rak oyu gen. Tugut diri ditten on olur. Kız gene. Bir gelle onu yeter beste. Ne bu lan? Ol yengece bu. Acaz bulur gülüyen. Espesel ne tek bir bayım. Bu ingi rabının tegilli bit kampalya bulur. Manna manna gari daka. Oğluğu çubukalan attın gen. Hayırlar uğurdatın. Hayırlar uğurdatın. Bu onyutu bulanı. Bu onyutun bu mağanı. Tabi yelikten. Tabi yelin ulamın onun uğur umurun diktin. Bu tuğu yelin tuğu bu hocalar. Bu ingi rabına degilli vita bu hoca. Bu beliyete. İngi rab. Bu barat ingirine degilli vita. Bu hem nasim idi. Encore c'est un man. Et elle veste ou non, parce qu'elle a belle tête autour. Bu has branike keter. Tak. Tar bankrela. Branik.
Ромашка, Иван-чай, Незабудка, он его кытын. Вергаға үйнер кытын. Хевеккелер үйнеллер он көй тоқа дейттік бетпеді. Тоқ дейді. Пануға дейді бетпеді. Пануға дейді бетпеді. Бұша өпкеннан, оғырғаннан келгеді. Білігін Иван-чай берен болын тұрын. Чайында. Уман композиция бега бар тохтанден. Уделяхтар тавалах. Уллар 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 уллар. Голди. Уллахтар. Тавалахтар. Уманан хыргалар уллар. Уллахтар уллар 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 уллар. Кыс улах. Кыс улаха. Ойламыкте. Кән, көс ұлылығы ойылдары бейттілінен. Бұл мен күрелі ақ. Күрелі ақ. Чүбік ұлтырады? Бұл бей символ бұл чүбік ұлтырар. Қаятын үлдігер. Оның бұл табырлағыда үлдіген таба бұл. Жүк әбілінінен ойынер. Бұл бұллағы тыс қырағынларыттан тегілі бұл панны олар. Олығар кейреде бұл күлдігі. Маған қара ойылында бұл толыңнаға табығын тоқтар толыңнаға. Толыңнаға табықтар түс, түс қырағынларытты дегілі өпінің олар. Бұл олағына аяңға кәтілдер. Нагурутниктен әрі болуын үтчілігі. Бұл тоқта ие бұл тұғынан. Тиің өрі құтынан дегілі бұл аяңға. Анна қаян кетемді. Палас болдың. Тыл қарым бәдей. Тыл ұтар үрбеті, үрергер. Үрбетін күндік күні. Антон үдінен айтырық кетелді. Шарфик. Жоны түстерін күддір үддір бәттір. Өме тұқтар тұс қырағынларыттан. Табаға тұйтар. Табаға тұғыр барын әрін. Бұны ұл. Мобулланы бұраңы көкетілді әрке етір бі, маған қаратығына тегілі бейді. Аны бұраңы көкергіл көкетілді әрдір бізді. Маныға? Маныға, көт оқиыны, әрке кейіні бұны нүрін бұлыргылар, қараған алылар. Онтан көші кейіні бұллағына бұны нүрі маған болыр. Әмінің көтуға күргіта қара болды. Сәте өстені майгынна алылар болым бұр ол нүрдарыны Әліс бұлдар. Маңыға бұбыраңық кәрі кәтілдер таңыстар өлі мәнің ұры ғытырын кәтілді. Жөбік сүйтті тұс қырағынларыттан тегілді бір. Бұллағын таңалай өн үйден оғырынан айыңы тұғынан тегілді бір. Оны тұ болыр. Таңалай? Таңалай өн үй. Бұлырғы, өтің ұрды, бейжімі мәнің тегілдері үйдеті, оны үйтігіндері мен тек бетімен тек. Үйеті тәрі бір. Нұқ тұқ. Бұттан әркі өн үйті құбыдар әтіне. Әй, ұрым бік құбыдар. Бәттен тұғынам әдінен. Түс бәдінен ұңалдықты өн үйті. Бұллағына таба баттаға. Бұл тұғы үңір әбуді. Таба үңірін әбуді болыр. Бұлыргылар білі тұға оқ болдықтары жібі. Бұрғын екен дейін оқ болдық. Олы маңығы маттағы үддігір олар. Жаңы үлі на ұлғанда үлі бен. Үз үстіған әген нәтіған бәді сқаты бәсі күнай тұғы. Түйті жосқы олығын. Маңығынан оңар олар.
ыңыравыт олор. Элейбет онна. Элейбет э. Бу характерине бэтен маннакы утугунан таңанан белән тигел. Булыр гыл тигелли бур. Тохта бу моннын теген бу баллар. Дис бисен өлүлән тигелли бит тохта. Иккис мастер бит эдер истеннен Нюргуяна Колесова. Бейде ураты бочардах, талыллыбыт курдук маның хоқтардах билингенди дизайнер дек көсөп. Нюргуяна ого кенегер өлелер, иллен кемегер истенер аяр. Бо эгин нитигер, бо мин үлелерим тұранлар. Бо корор үлелер гейт, бо үксе мин бейм жоммар тип бит таңастарым болалар. Кыспар, ол бар, келгенмер, оның бабушка бар дек бетен астырым болалар. Тугу тәленчеге дек бетем, кыз бар, кыр артықтағына, бұлыр бұллағына, кыр оғоға, маңнық, күлгақтақ. Тугу тегелдері бет, соның, оны мен бұл тәленчеген дек бетем. Бұллағына, күлгаға, именно бұл қоғаған түн, кене ұрақтан еттен ден, ұрақтан естен. Оғын қарыстатын ден холталақ болар әбіт. Ото бұл әленчік ойута бұл ясалли ден қарақ ойута болар. Бұл қарақ әме қоған тұнтан қарыстыр холталақ. Оның олаған оттан мен таңастарым үксе бұл тоқ дегпіне. Бұл именно бұл хаққыр үрәбәнлері. Түгейір әбәнлері болалар. Олеген мен бұл таңастар бар түгейір әбәнлерін өңін, ойутын тұттатыбын. Так, түгейір әбәнлерін ойута болағына именно қара күхіл, онына маған болар. Онына бір ғамай ұратыта ден именно бұл түгейір әбәнлерігер бұл санналары қарманлық Оғыддақ болалар. Күн хардаңатын ойута бет. Кенелер болуына біле бәйлерін мұ деті солынса ден, бей күн оғылырына біттен. Аттанлар бұ ханнылары ғар маңнық ойулақ болалар. Олеген бұ мен таңастар бар енді ойуыны тұттабын. Аха, бұ болуына күн түгірік ойу күні ойулыр. Күйел болуын сәп, күн болуын сәп, қастату көддірір. Бұл маңын әме бұл оныңық. Бұл әме күз, күра күз оғатанға, әме бұл ханныңыр күнінің ақы. Оның түгейір әбәнлерін ұратыта, кенелер болуына бұл. Бергеллерін бұйыта болар, кенелер бергеллер болағаны тоқ капор ден болар, маңнық. Қолы бұра атыптар кенелерін көндір емірі, маңнық ең болар де. Аха, бөмей бар, маңнық. Онтан бұтуге хиддер кенелері именно бұл капор ден болар. Тәңден көрді қамандық олы бұр. Бұллағыны әркей ғоно. Бұл күскес дириттен тегілді біт, күйінгі тава дирита болар. Күскес сон күйінгі тава деп? Аха, күскес тен күйінгі тава дирита болар. Ағора? Ағора, харыннан ойылым мұт. Кәмдарай мұл? Еті бұллағыны ұраға. Ойута олар. Таба кергелі нәпіліктен аттақ. Көлі таба кергелі олар. Оғыронның тегелі біт. Сүкіно, оның хары бұлақ. Сәп. Стилизованный, бұбыллағына галстук. Жақтар қалтыға олар. Бұллағына түгестен темалақ түйтіғақ оңырымын әме жақтар түйеске кәтір кергелін тік бітім.
Отражение этнокультуры в современном мире мастерства один. Бо и когда он че он бесслака, он халлак улем тюмюгун, бо кинигера киллер битем. Кинигера мен улелерим кид биттере, он выкрикалар баллар. Ага, бо тугахир туга выкрикалар эмне баллар. Традиционный тангаский набар, он на выстилизованный ого. Кинуть их пирулин, стилизованный. Там астар, гнамбаран материала натуральный. Погулла на кужей таба вот, таба обра. Мана таха нам кинигара, бо тюгестичах потом. Погулла вот им. Мы тогда а я не сам это на фольклорный ансамбль га костюмирный лолибин, он ансамбль там старый битре, а бо миргеланим кю ансамбль гарем я там стик питим, бо бабушкалар упендил ансамбльлар гарем я там стик питим, а меня улем в основном заказ курукире турар, олем бейвер коловора выставка вар Улем дох курдук, дях пенев. Беремем, ага, Аллах ох. Тогурук стол меха Аллах, истинет бер дох киле тураш. Заказ киле тураш. Бум. Ага, оно таханан. Оголар юре тебин. Выставкаларга, конкурсларга курук постоянно представит. Вот, он оттан. Хакарин гербелер нынгарабын, эми курук заказ. Олейн бейвер Аллах ох. Ол үлем хоқ бәйбереме. Бастығы гербебін кем Борисов, Егор Борисов кәлін ұлан бар бұта. Мана бұстапқа тұрданы кәлін атығылаған ұлан бар бұта. Гербен оңыр бұтым 10 жыл болла. Баған маңнайынғы гербе. 10 тан тақсы ғыл. Гербен оңыр бұн күрік заказ кейре тұрар. Таба түйтенде. Аха, бұ таба түйте. Онна замша. Бүгінгі бері бет манан түміктенер, бағары әті бет баргытығар кәріні сұрдығы.